қазір барлығы жеткілікті. Жұмысым өз ретімен жүруде. Кейде осындай жақсы өмірге қалай жеттім деп ойлағанда, есіме студенттік кезім түседі. Сол уақытта адал достарыммен қатар өз жолымды таптым. Университет қабырғасында өмірлік жарымды да жолықтырдым. Мамандықпен бірге қажетті дағдыларды меңгеріп, өз ісімде үздіктер қатарындамын. Жеткен жетістіктерім үшін білім алған оқу орныма әрдайым алғыс айтам. Еліміздің үздік оқу орны 85 жылдық тарихы бар. Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінде білім беру қызметін 500-ге жуық профессор-оқытушылар жүзеге асырады. Оқу ордасының материалдық-техникалық базасы заман талабына сай жабдықталған. Әлемнің 115 жоғары оқу орнымен тығыз халықаралық байланыс орнатқан университетте оқып жүріп, бизнестің қыр-сырын меңгеруге, жеке кәсіп ашуға жол ашады. Қоғамдық өмірде белсенді жастар ұйымдарының қатарында жүріп, ғылым, спорт және өнер салаларында көшбасшы болуға, университет жанындағы әскери кафедрада оқу арқылы запастағы лейтенант шенін алып, офицер болуға мүмкіндік жасайды. Құрметті жас дос, үздіктер қатарына қосылыңыз.